Номоххо киирбит эбэҥки чулуу уола, аатырбыт снайпер Иван Кульбертинов. Итинник ааттаах кинигэ 300 ахсаанынан күн сирин көрдө. Ийэ дойду көҥүлүн хорсуннук турууласпыт кыраҕы харахтаах бэргэн ытааччы уонна байанайдаах булчут амарах аҕа туһунан кинигэни бүгүн республикатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр сүрэхтээтилэр. Өстөөхтөн чаҕыйбат бэргэн ытааччы итиэннэ үлэһит үтүөтэ, сайаҕас, элэккэй майгылаах тойуксут, ырыаһыт, номоххо киирбит аатырбыт снайпер Иван Кульбертинов туһунан ити курдук саҥа тахсыбыт кинигэҕэ үгүс матырыйаал саас-сааһынан аттарыллан киирдэ. Маныаха кинини киһи быһыытынан сыаналыыр истиҥ-иһирэх ахтыылар ааҕааччыны олус умсугуталлар. Ханнык баҕарар омукка кини үрдээх убаастабылаахтык сыһыаннаһар этэ. Ол онтукатын кэнники бэйэтин олоҕор улаханнык туһаммыта уонна олоҕу бары үчүгэй өттүнэн көрө сатаабыта. Кэрэ айылҕалаах Өлүөхүмэ тээнэтэ Иван Кульбертинов төрүт дойдута. Кини 1942 сыллаахха фроҥҥа ыҥырыллан Курскай тоҕойунан, Украинанан, Чехословакиянан сэриилэспитэ. 487 өстөөҕү охторбута. Эбэҥки чулуу уолуттан өстөөхтөр өлөрдүү куттанан Азиат Кульбер диэн ааттыыллара. Оннооҕор аатын-суолун истиэнэҕэ суруйаллара диэн этэр Семен Амбросьев. Кырдьаҕас суруналыыс өссө уон сыллааҕыта Кульбертинов туһунан маҥнайгы кинигэни бэчээттэтэн турар. Икки сыл устатыгар Прага куораты тутуспута. Тутуспут. Уонна ити кэмҥэ бандеревистары кытта оххуспут Украинаҕа. Онон ити Украинаҕа сорох эмээхситтэр бирэм ытыы-ытыы Баһыыбалыыллар эбит бандеревистартан быыһаатын көмөлөстүн диэн түөрт дэһээттэ сыллаахха кэлэн баран эмиэ идэтинэн бултаан Ыстаханович буолан онно бииргэ олорбуппут. Иван Кульбертинов туһунан саҥа кинигэни биир бастакынан республикатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрин олохтоохторо билсэр дьоллоннулар. Онтон номоххо киирбит эбэҥки чулуу уола Иван Кульбертинов туһунан үйэлээх суруйууну киэҥ ааҕааччыга кэпсиир дьоро тэрээһин бэс ыйын уон күнүгэр Национальнай библиотекаҕа буолуоҕа. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.